Shalom. Shabbat shalom, pawlpi mite, Jesu min tawh khat veng hopih kik ing. Tuni i hih theih bangin Topa min tawh mapangin ama min phatna late sa in, ama kammalte pulak ding hun gelna nei hi hang. Tua ahih manin pawlpi mi khempeuh Malaysia gam a kipan leitung buppi a om pawlpi mite na ngaihsak un ci-in ah Jesu min tawh hong zawn hi. La khat i sa ding a, tua khit ciangin Mission News, ZAC tangval Tang Lianpi in ah hong pulak ding hi. Tua khit ciangin 2020 quarter nihna 13 Sabbath lesson kamngate cihna om ding hi. Tua khit tak ciangin ah Sabbath School lesson Sia Cin Ngaih in ah hong makaih a, hong pulak ding hi. Tua khit ciangin ah sun hun ah ken Topa kammal pulakna hong nei ding hing cih tua teng theisak ing. Ahih leh la dawng khat sakhawm ni in ah, Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna. I omna mun tek pan zong sakhawm ni maw guai. Topa Pasian, hih bang Sabbath hun nuam nong muh kiksak lungdam ung. Na minthanna vak le nang kiphat tawntung ta hen. Pa Pasian, tuni nangma min tawh ka mapan nadingte uh Kha Siangtho sathau nih nang ngahsak in. Mission news pulak nadingte ahi zongin, lesson makaih nadingte le nangma kammal pulak nadingte a kipan minphatna lasak nading khempeuh nangman thupha nong piaksak manin, nangma thupha sanna le Topa nangma minthanna hisak in. Hun khempeuh Kha Siangtho in na makaih nong gualzawhpih nang. Ka Topa Jesu min tawh na khut vanglian a ki-apin thungen ung Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le. Tu-in ah Tang Lianpi in mission news pulakna ang nei ding hi. Tua khit tak ciangin ah 13 Sabbath kamluat ngah genna nei ding hi hang. Happy Sabbath. Tuni 13 Sabbath in ah hih bangin ah mission news pulak theihna hun hoih hun pha ngah thei ka hih manin ah Pasian tungah cidamna hong pia i biak Pasian tungah masa in lungdam ko ing. Tunipi sanggam, gamdang a om i sanggamte tangthu i gen ding thulu pen khedapte pa tawh kilawmtatna ci-in ah i sanggamte thu ciangin ah i pa gual Philip kum 49, Julian kum 49 cihte tangthu in ah gensuk pah ni. Cyprus gam Nicosia khuapi ah khedapte sak nasem mi khat, Julian a kici mi khat om in ah, tua pa muh ciangin ah, hih Philip in ah a muh ciangin ah a lungsim la mahmah in ah amah tua Julian kiangah va pai in ah, na dam hiam? Bang huh thei dim ka hiam? Na dam hiam lawm, bang huh thei dim ka hiam ci-in ah, Bulgarian pau in a hopih ciangin ah Julian in ah lamdang sa mahmah hi. En hei hai hi. Ahi hangin ah bangmah dawng vet lo hi. Julian pen amah a puansilhte zong pen zateh gimnam maw, za limteh mahmah in ah, zateh gimnam in ah amah pen zu tam lua in ah a khut pen hih bang ling ngakngak liang in ah hong om hi. Julian in ah hih bangin ah amah hih Bulgaria pan a a lal zawh tua Nicosia gam a tun zawh kum 10 a cin hangin ah amah kiangah pai a tua dan a a hopih mi pen kuamah tu ciang dong kuamah om nai lo hi. Mi khat in amah phawk kha in ah tua dan in ah amah va bangci a va thudon ahih ciangin ah amah pen lungdam, a lungsim sungah lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah Philip in ah eite pen bang dinmun i tung zongin ah Jesu in hong it mahmah hi. Ama nuntakna eite a dingin hong piakhia hi ci-in ah Philip in ah Julian kiangah hong gen hi. Julian in ah Jesu itna thu a zak ciangin ah a lungsim sukha mahmah hi. Tua bangmah in ah a zing ciangin ah Philip pen Julian kiang mah hong pai kik in ah zan ni a dot dan mah in ah, bangci na hiam lawm, ken kong huh thei ding om hiam ci-in ah va dong leuleu hi. Tua dan a midangpi khat in amah a theih ngei lo mi khat in tua dan a ni khat bek hi nawn lo, a ni nihna hong dot kik a cih ciangin ah Julian in ah zan ni zong lamdang a sak kawmkal ah zan ni pen taihsai muh khat in cia cih khat tawh lamdang sa napi in ah a hi thei ciang khawm khat om lai. Hangin ah a zing ciang hong pai leuleu hong Philip in tua dan cih leuleu ciangin ah Julian in ah lamdang sa mahmah. Ahi hangin ah Julian in ah bangmah dawng nai lo hi. Bang hang hiam cih leh Julian pen den a ka gen dan mah zudawn zusuai khat in ah, yettama khat in ah khut pen a ling liang, amah lah namsia, za gimnam lua maw. Tua in ah tua bang dinmun ciangin ah amah i nasep pen mi khedap taih siangsak hi in ah, amah i a sum lut pen a zuman tawh kicing mialmial cih ciang ahih manin ah, bang ah mi tawh lawm zong kisam se, amah le amah pen mi itna ngah kisa lo, amah le amah kia om ding pen teel zaw in ah, a ni nihna zong bangmah hong dawng lo hi. Tua ciangin ah Philip in ah tua Julian kiangah, na sum ngah a sunsunte zu le za leina na zat sangin ah khor in ah a dangin ah na zat zawk ding ci-in ah Philip in ah hoihtakin hanthawn hi. Tua ciangin ah ni khatna man ta, ni nihna man ta, tua bek tawh khawl lo in ah nisim in ah Philip Julian kiangah va pai in ah, "Hello, Bangci na hiam lawm, kong huh thei ding hiam ci-in ah va dong zel hi. Tawpna taktak ciangin ah Julian in ah hong hopih ta in ah, Julian te pen a innkuan un hih Kiribati a tun uh ciangin amah pen hih innlamna lamah na sem in ah, a hang zu hai lua ciangin ah tua panin kihawlkhia in ah, nasep tan in ah, bek tham lo in ah a innkuanpihte in zong hawlkhia in ah, inn nei lo in ah homeless in ah amah om hi. Tua ciangin ah a innkuanpihte in a inn pan a hawlkhiat bek tham lo in ah a lawm it te nangawn in ah, a lawm it penpen te nangawn in ah amah pen deih nawn lo in ah nusia in ah Julian amah kiang om hi. Tua ciangin ah tua dan a nisim hong kimuh ciangin Julian in ah Philip a inn ah paipih hi. Philip zong Julian inn ah va zui in ah, Julian omna pen koi ah om hiam cih leh, inn a kizang nawn lo, hih khuanawl lamah inn a kisia cipsa khat ah va paipih. Philip in tua teng a tun ciangin ah a lungsim sukha lua, aw, hih Julian pen hih tengah om hi mawk maw ci-in ah, hih inn sia lakah, vut lak vai lakah bangmah om lo, delhphah bangmah kikhah lo a tua lum. Bek tham lo in ah Julian in ah a puan, a silh lai a puan le a bombi sim loh bangmah neih thuah bangmah nei lo hi. Tua i dena ka cih mah bangin ah bang hang hiam cih leh a sum ngahte nikten puansilh lei nading gen loh, a zu dawn nading zong a kicing mialmial cih bek ahih manin ah, a sum ngah khempeuh pen zu dawn nading, za lei nading a beih ahih ciangin ah amah ding neih le lam, neih dang bangmah, puansilh a dang khat na leng nei lo hi. Tua ciangin ah Philip in ah, lawm aw, Julian aw, gamla pial lua mahmah teh, na nuntakna kibawlsia lua ta teh, a thakin ah na kipatphat kul ding hi. Huhna kisam teh, Pasian tawh hi peuh leh na a piang thei lo om lo hi, ci-in ah Philip in ah damtakin ah genpih hi. Tua ciangin ah a nih un tua dan ah tua gen teng tawh thungetna hong nei khawm un ah, lungsim teng kisungkhia in ah, Julian in tua lakah bang khansa hiam cih leh, aw, ka lawm Philip in ah kei pen ka sungah manphatna khat om hi cih pen hong tel ahi ve maw ci-in ah Julian in ah khansa hi. Cihnopna, amah le amah pen nidangin ah bangmah kisim lo khat, zudawn a yettama khat ci-a, homeless khat, nasep nei lo khat, sisuai khat ci-a mi theih hi mah ta se leh tu-in ah pen, aw, kei pen mi khat in kei pen mi manpha ka hih lam hong thei hi maw ci-in a lungsim sungah Julian in ah hong ngaihsun in ah, a nuntakna sungah Pasian itna a om lam hong telcian hi. Tua ciangin ah, tua dan ah ning pai toto in ah Philip Julian kiangah pai leuleu in ah, a sawt loin nang kum 50 pha ding hi ta hi teh. Tuni ciang dong Satan i na bek na sem hi. Na nuntakna Khrist khut sungah na ap kul ta ding hi. Tua hi leh thupha hong pia ding hi, ci-in ah Philip in ah Julian kiangah gen in ah, tua tungtawn in ah Julian pen kikhel nuam hi. Tua ciangin ah, amah tua nimate in ah Julian pen amah le amah na kingaihsun zel in ah, kisikna taktak na nei in ah Philip kiangah bang gen hiam cih leh, Philip aw, ka nuntakna Pasian khut sungah ka ki-ap nuam hi, ci-in ah gen in ah, tua gen ni a kipan kum 35 sung zu dawn ah a buai den, zu bekbek tawh kidiah mi khat tua ni in ah zu hong ngawl pah set hi. Bek tham lo in ah, a zatep zong tua zawh kal khat ni 7 hun lai in ah, za zong kikhel pah hi. Bang hiam cih leh za pen thakhat thu a khawl vat thei lo ahih manin ah ni 7 hun lak bei in ah, ni 7 khit ciangin ah za zong hong tep nawn lo in ah hong kikhel hi. Tua ciangin ah, Philip le Julian te in ah Lai Siangtho sin khawm uh in ah, amaute gel in ah hih Cyprus gam a khuanote ah Lai Siangtho sinna nei khawm in ah, midangte zong kai khawm in ah, hih Philip pen hih Mediterranean tuikulh tenga Seventh Day Adventist pawlpite i sawlkhiat hunbit nasem missionary khat maw, ahihna khat, amah pen na hi in ah, a sep zawh kum 3 bang hong hi ta in ah, mi giat bang Amah hangin ah na kikhel khin hi. Philip i nasep dan pen va pai in ah effort va bawl in ah crusade va bawl in mi piangthaksak cih lo in ah mi a piat mahmah, lamet bei mahmah, a beidong mahmah khinte amah kuda in va kikholhpih in ah tua dan a mi a khel hi in ah kum 3 sung in ah mi giat ngah ta in ah tuiphum khin uh in ah kikhel khin in ah June kha 23, 2018 ni in ah Mediterranean tuipi sungah a kituiphum Julian pen a kuana hong hi ta hi. Tua khit ciangin ah Julian hong kituiphum khit ciangin ah a nuntakna sung na hoih khat hong piang hi. Bang hiam cih leh, Cyprus gam sungah mi khempeuh a ngah pakpak lo nasep hoih mahmah khat hong ngah in ah hotel ah na hong sem in ah amah pen Sabbath off day hong ngah hi. Tua ciangin ah tua bek tawh Pasian thupha pen tua bek tawh khawl lo in ah nidang a a paikhia a innkuanpihte in amah pen sang kik in ah a innkuan uh nuamtak om khawm in ah bek tham lo in Pasian thu sungah a kikholh ciangin a om ciangin a nasep hoihte ngah in ah tua bang ahih ciangin ah lawm zong hong nei kik hi. Julian pen a lungsim sunga tua lungdamna thu pen gen nuam lua. Hun a ngah nak leh mi khempeuh tungah, tua kituiphum khit ciangin ah, kituiphum in ah amah pen mi khempeuh tung gen nuam in ah Pasian kei nuntakna zong hong khel thei hi leh note nuntakna zong hong khel thei lo ding hi ci in ah mi khempeuh tungah gen nuam hi. Tu quarter 13 Sabbath sumpi, mission sumpi khenkhat tawh a kinaksam mahmah hih Cyprus tuikulh gam khuapi ahi Nicosia khuapi ah Adventist pawlpi thumte i zatkhop dingin ah, community center pi khat lam nading kihuh ding hi. Tua bek tham lo in ah hih Trans European Division sunga a thupi mahmah project nih ah zong kizang ding hi. Tua teng hi inteh, tunipi gamdang a om i sanggamte tangthu zak ding, lungdam. Mission News kician takang pulak Tang Lianpi tung lungdam hang. Tun, 2020 quarter nihna Sabbath School lesson kamlot ngah a cihna pakhat in hong nei nung ei leng pai ua le guai. Mai quarter a ding zong 2020 quarter thumna Sabbath School lesson kingah ta hi. A lema le tukal sung siate na pawlpi mite kiangah hong ki-innpuak sawm hi. Na a ngah ding na kiging un cih Jesu min tawh kitheisak hang ei le. Ka leng kino ua le guai. Ok. Pan ni le. Nangma. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Late 119:105. Note kiangah. Note kiangah Pasian thu ka hong gen uh ciangin, no thu um mite sungah ama thu tawh kisai-in Pasian in na hong sem ahih manin, kote thugente pen Pasian thu taktak ahih mah bangin, kote thugenna na zak uh ciangin, mihing thu bangin ngaihsun loin, Pasian thu taktak mahin hong sang na hih manun, hih thu hangin Pasian tungah ka lungdamna uh ka ko uh hi. Thessalonika masa 2:13. Jesu in, Jesu in Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian piankhiat thute tawh nungta zaw hi, ci-in a dawng hi. Mate 4:4. Thukham le, thukham le teci panna bangin amaute in a gen kei uh leh amau sungah khuavak a om kei hi. Isaiah 8:20. Pasian thu, Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, buh le tang kituahna, guh le guhngek dongin khenkhia thei hi. Mihing lungsim ngimna le ngaihsutnate zong thei thei hi. Hebru 4:12. Upna lo tawh, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian a zong mi zon mi peuhmah in Pasian a um takpi ahihna thu le ama a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding uh kisam hi. Hebru a lian 11 a neu 6. Hih thukham, hih thukham laibu la unla, note langkhatah teci dingin a om theih nadingin Topa na Pasian uh thuciamna singkuang gei-ah koih un. Thuhilhkikna a lian 31 a neu 26. Kipat cilin, a kipat cilin thu a om hi. Tua thu in Pasian tawh a omkhawm hi. Tua thu in Pasian ahi hi. Amah in a pan kipan Pasian tawh a omkhawm hi. Amah in na khempeuh a bawl hi. Amah lo peuhmah tawh bangmah kibawl lo hi. Ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mihing adingin khuavak ahi hi. Johan a lian 1 a neu 1 pan 4. Vantungin, vantungin Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Late 19 a neu 1. Keimah in, keimah in salsuahna panin note a hong paikhiatpih Topa na Pasian uh ka hi hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 2. Amah in, amah in zingsang le nitak biakpiakna 2300 vei a cin khit ciangin biakinnpi kiphuak kik ding hi, a ci hi. Daniel a lian 8 a neu 14. I sanggam Paul in, i sanggam Paul in Pasian piak pilna zangin note kiangah lai hong gelhnate sungah a gen mah bangin note khempeuh in hotkhiatna na ngah theih nading uh hun hong piakna in Topa hong zekai ahihna thu na phawk un. Lai a hong gelhna sungah a gen thute tuate mah a gen nuam ahi hi. A laigelhna sungah a telhak thu tampi om a, theihna kicing loin lungsim kip lo mi pawlkhat in Lai Siangtho sung thu a ut utin a kawi hei uh bangin Paul thugente zong a man lopi-in khia uh ahih manin siatna a tuah lo uh hi. Peter nihna a lian 3 a neu 15 le 16. Nomau, nomau kikhemtawmin thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangun zui-in sem zaw un. James a lian 1 a neu 22. Dam hang ei le, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mai quarter ciangin a pawlpi mi a tam theithei i ciah zawh nang Topa'n thupha hong piaksak hen. No, tu-in ah lesson hong makaih dingin ah Sia Cin Ngaih zahtakna tawh sam ni le. Happy Sabbath, pawlmite i dam kim tek hiam? Tuni-in ah biak Pasian hehpihna hang tawh quarter tawpna maw, 13 Sabbath hih bang na zang thei manin ah i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. In ah tuni a i sin ding lesson thulu in ah bang hiam cih leh Pasian thu tawh nungta cih thulu hi. Na kam ngah hong sim ning. Nomau kikhemtawm in thu zak bek tawh maisak kei unla, na zak bangun zui-in sem zo un. James a lian 1 a neu 22. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni thulu i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, hih tu quarter sunga lesson te lak panin ah thulu hoih pen, ahih kei leh a manpha pen cih khat in ah ka lungsim ah koih ing. Bang hiam cih leh Pasian thu tawh nungta cih in ah thuzui mi khat adingin ah a thupi penpen khat in ah ka ngaihsut man hi. In ah Lai Siangtho sang kik ah, ahih kei leh Sabbath sang kah Nipi ni in ah Pasian thu kingai kisin in ah kiom hi. Tuate i takte bang kimu hiam cih leh i nuntakpih kei leh bangmah khiatna nei lo hi. Tua ahih manin ah hih in ah i nuntakpih ding, lamhilh ding, i zuih dingin ah a kisam mahmah Pasian thu ahihna kimu hi. Tua in ah Sunday ni ah pai ni maw. Sunday ni ah a thulu bang hiam cih leh a nungta Pasian kammal le Kha Siangtho. A nungta Pasian kammal le Kha Siangtho. Ngaihsun leng, Pasian kammal a cih le Kha Siangtho. Hih nih en leng bang hiam, bang kimu hiam cih leh a telhak thu kimu hi. Tua ahih ciangin ah hih Pasian kammal telh nadingin ah thungetna kisam a, limtakin ah kantelna zong kisam hi. Tuate in ah i nuntakpih ding kisam in ah, thudukpi tawh theihna in ah i nuntakna sungah i zat ding kisam hi. In ah Lai Siangtho i gimnate, Pasian kammal i gimnate khempeuh in ah i nuntakna i zat ding, i nuntakpih ding ahihna thu kimu hi. Tua manin ah i tel loh thu tampi takte om thei a, Lai Siangtho thu in ah zong telhak thu zong tamtak om thei. Hihte zong i kancian a, i theihcian dingin ah a kisam mahmah thu hi maw. Tua ahih ciangin ah i theih loh thu khawng, i kanzawh loh thu tampi om leh zong a theite kiangah pai a i kikuppih dingin ah thupi hi. Pasian kammal in ah manpha in ah mihingte a dingin ah thupi mahmah ahihna kimu hi. Philip a lian 2 a neu 12 pan 16 en leng, hih lai-ah 13na hong sim ning maw. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih uh leh ama deihna zuihzawh nadingin note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem ahi hi, ci. Na a hong sem ahi hi, ci. Eite in ah i lungsim takpi tawh i deih a leh, hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, tua Pasian kammalte in ah i sungah Kha Siangtho tungtawn ah na hong sem ding hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho thute, Pasian thute in ah mihingte theihna tawh i telzawh loh tampi om hi. Mihingte theihna in ah kiciangtan in ah bei hun hong nei lai hi. Tua ciangin ah hih mihingte i tel thu, pilna tawh theihzawh loh thute in ah Kha Siangtho hong telsak in ah hong theisak hi. Tua manin tua Kha Siangtho makaihna om lo i nuntakna in ah Pasian thu, Pasian thu tawh hong nungtasak zo lo ahihna kimu hi. Kha Siangtho in ah thuman hong hilh in ah, Lai Siangtho hong theitelsak in ah hong makaih hi. Tua manin hih Pasian thu sungah Kha Siangtho in hong makaih kei leh eite in ah i tel loh thu tampi tak om ding a, i tel zo kei ding hi. Tua manin ah hih Pasian thu in ah Kha Siangtho tawh hong makaih ciangin ah teltheihna tampi tak kinei hi. I nuntakna hong makaih in ah ama thu bangin ah nuntak nopna lungsim, utna lungsimte i neih dingin ah Pasian hong deih hi. Tua in ah ei a dingin ah lametnate zong khamuannate hong pia zo ding ahi hi. Mihingte theihna tawh, mihingte telna tawh Pasian thu pen kithei gen zo lo a, Kha Siangtho hong makaihna tawh Pasian thu pen, a nungta Pasian thu pen kitel ahihna thu kimu hi. Monday ni-ah pai ni maw. Jesu tung panah thusinna ci. I Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah etteh huai penpen kua hiam ci-in ah kidong leh kua i ci ding hiam? Jesu lo ngal etteh huai penpen om lo ahihna kimu hi. Tua ciangah Topa Jesu i nuntak ziate en leng, Topa Jesu in ah Lai Siangtho pen na thei mahmah hi. Tua tak ciang hih bang i et tak ciangin ah Topa Jesu in Lai Siangtho thei ahih leh a nu in a thei diam, Mary in a thei diam? In ah Mary zong a piangthak mahmah mi khat hi in ah Pasian thu a uk a kan mahmah khat hi-in ah kimu hi maw. Topa Jesu a pattah ziate zong siam in ah Lai Siangtho tawh mah tawh hoihtak na pattah in ah Topa Jesu in Lai Siangtho pen na tel mahmah ahihna thu kimu hi. Luka a lian 4 a neu 4 khawng et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu ze-etna a thuakna kimu hi. Hi-in ah hih ze-etna hun sungah Satan in ah bang kammalte zang in ah Topa Jesu ze-et hiam cih leh Lai Siangtho kammal mah na zang hi. Tua ciang hih Lai Siangtho kammal tungtawn in ah Satan in ah Topa Jesu na ze-et hi. A zenzen ah Topa Jesu in hih Lai Siangtho deihna na tel kei leh hih lai awk thei ding hi. Tua ahih manin ah ama nuntakna Topa Jesu in ah Lai Siangtho pen na tel mahmah in ah na kan mahmah ahihna thu kimu hi. Dawimangpa i khemna a zawhna pen Lai Siangtho tungtawn ah zo hi ahihna kimu hi. Tua leh tuni i nuntakna hih Lai Siangtho pen tel kei leng ze-etna kipuk ding hi. Satan in ah Lai Siangtho mah zang ahih manin ah hih Lai Siangtho i deihnate i tel theihna in ah Satan i zetna pan zawhna ahihna thute kimu hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah Lai Siangthote siksan in ah, ama i sih ding nangawn zong Lai Siangtho mah siksan a gen in ah, nungzuite in ah ama thu theihna ding Lai Siangtho mah tawh siksan ah thu na gen zel hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah thukham i deihna bang hiam cih ahi zongin ah Lai Siangtho mah tawh siksan ah na gen hi. Hihte i et tak ciangin ah i nuntakna ah tua Lai Siangtho deihnate i tel tak ciangin ah Lai Siangtho in ah khat le khat kizopna nei, kimehmatna nei ahihna thute kimu hi. Thukham sungah bang kigelh hiam ci-in ah Luka lian 10 neu 20 sungah na gen hi. Hih bangin ah Lai Siangtho in ah a khiatna bang hiam ci-in ah aman thute na tel mahmah, na nuntakpih hi. Hi in ah i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah ama nuntakna Lai Siangtho pen na tel mahmah in ah zong na nuntakpih in ah a deihna zong tel in ah om hi. Hih bang a om tak ciangin ah Satan zetnate na zozo in ah haksatna tampi a zawhnate, telhak thute a zawhna pen Lai Siangtho thu tampi tak na tel ahihna kimu hi. Tua manin ah i nuntakna zong Topa Jesu i tung pan a i sin ding in ah Lai Siangtho pen aman ah na lot ngah in ah na thei mahmah in ah tuate hang in ah aman ah zetnate a zawhna mah bangin ah ei zong zetnate i zawh theih nading in ah Lai Siangtho thu kan tel a siksan in i tel ding a kisapna hong lak hi. Sangkah ni nih ni a pai ni maw? Jesu le Lai Siangtho. Bawlung sui dan hi leh team khat le team khat dan maw leh cih khat in ah, Jesu in ah Lai Siangtho, Jesu in ah Lai Siangtho a nilkhia hiam? Lai Siangtho bang in ah a zui mah hiam? I ngaihsun kha ngei na leh, leitang pai lai in ah Pharisee ten, laisiam ten, thukham hilhsia ten ah Topa Jesu Lai Siangtho zui a ci uh hia leh? Na ci dek lo hi maw? Topa bang hi in ah a khang khat a et tak ciangin ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho pen siksan lo hi, Lai Siangtho bang nungta lo hi ci-in ah a kigen toto tu ciang dong mah a kimawhsak nuam zong om lai hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in Lai Siangtho bang in ah nungta maw, nungta lo hong kici leh bangci dawng nam? Mi kimkhat ten ah Lai Siangtho dan in ah nungta lo hi ci-in ah genna zong kimu hi. Tua tak ciangin ah Topa Jesu in ah ama thugente ah Lai Siangtho siksan ah thu gen hi. Pawlkhat ten ah Topa Jesu in ah Sabbath ni zong, Sabbath ni tang lo hi. Ahi zongin ah Sabbath ni na sem hi ci hong na mawhsak uh hi. Tua mahmah zong pawlkhat ten tua dan a mawhsaknate tam dok om hi. Topa Jesu in ah tua dan a ngam takpi mah hiam? Lai Siangtho lui phiat hiam? Ci-in ah ngaihsut huai mahmah hi. Ahi hang Topa Jesu in ah tua dan ah hi hen lo hi maw? Aman ah Lai Siangtho bang in ah nungta in ah Lai Siangtho bang in ah ngamta hi. Mualtung thilnate hang in ah Lai Siangtho tam a phiat hiam? Hi lo hi mate. Topa Jesu in ah aman ah Lai Siangtho dan in ah nungta in ah ahihna thu kimu hi. In ah Lai Siangtho sungah mah aman ah na nungta in tua dan ah thu hilh in ah thuciam luite bang na kipsak zaw hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen ahihna bang in ah Topa Jesu in ah na pulak hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Topa Jesu ngamtatnate in ah ngalte it nading thu limtak na gen a, mi tungah hoih a ngamtat ding thu na gen hi. Lai Siangtho phiatkhia ahih kei leh Lai Siangtho deihna palsat in ah na ngamta lo hi. Mate lian 5 neu 17 a i et tak ciang bang kimu hiam? Topa Jesu in ah a kicingsak ding hong pai mate, na phiatkhia lo hi. Thukhamte kicingsak ding hong pai. Na khempeuh aman ah a kicingsak ding a thu a neihna thu ahi zongin ah, a kicingsak ding a hong paina thu ahi zongin ah kimu hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Lai Siangtho a phiatna kimu lo hi maw? Kicingsak in ah na kipsak hi, ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah Lai Siangtho pen zui in ah na phiatkhia lo ahihna thu kimu hi. Sangkah ni thum ni Wednesday ah pai ni maw. Gamdai takin Pasian kammal lungngaihna. Tuni in ah Pasian kammal i lungngai ngei hia leh i ngaihsun kha ngei hiam? I nasep ding manmawh mahmah in ah, a diakdiak in ah ngam nih ngam thumna omte bangin ah hun kingah lo phial mate. In ah a hiang in ah i phone khat hong mek leng a tawm pen minute 15, 20 peuh ah phone kigen hi. Tuni in ah Pasian thu lungngaih nading in ah, ahih kei leh Pasian thu sin ding in ah hun i pia zo hiam? In ah i lesson in ah gamdai taka Pasian kammalte lungngaihna ci-in ah thulu hong guan in ah, tua thulu tawh kituak in ah tuni i nuntakna i gamta hiam? Bang hiam cih leh Lai Siangtho kisim in ah, i simna Lai Siangtho bang in ah tuni in ah i lungngai kik hiam? Hih i khiatna bang hiam? Ahih kei leh hih i deihna bang hiam? Bang ci nopna hiam ci-in ah a hoihnate i lungngai kha ngei hiam? Gentehna bang in ah Joseph nuntakna bang i sim tak ciangin ah i nuntakna kibulh in ah i sanggamte tawh itna i nei hiam? A kia mawhmaisakna i nei zo mah hiam ci-in ah i leh i kisit in ah i lungngai kha ngei hiam? Tuni in ah hih bang dan i lungngaih kik ding in ah hong deih hi. Tuate in ah i nuntakna in ah hong thatsak in ah i nuntakna ding in ah kha an zong ahihna kimu hi. Ni khat Myanmar sangkah lai in ah Kawlte khat kiangah hawh ngei hi, kimel theih kha ci-in i khualzinna pan in ah ei in ah hong hawhsak in ah lawmte tawh pai hi un. In ah Pasian thu mah kikum in ah uk mahmah ahih manin ah ka kikhen ding uh tak ciangin ah bang gen hiam cih leh a tawpna, na thugen tawh hoih mahmah in ah kei thugen khat zong ciaptehsak un ci hi. Tua bang gen hiam cih leh na nasep man kik nitak na lup ni mut ma in ah ci. Pasian thu nai khat zong lungngai in ci-in ah hong gen hi. Guai, tuni in ah hih bang hun i pia zo dia? I ut i mut ma in ah minute 10 bek e. Sun sungah Topa hong kepna thute, Topa hong gualzawhpihna thute lungdam ko in ah i lungngai ngei hiam? Hih lai-ah Late i et tak ciangin ah 37 a neu 7 ah, Topa mai-ah khawl dide in lungduai takin ngak in, ngak in, ngak in ci. Ahi hangin a ropipa tung le siatna a bawlpa tungah lungsosak ken ci. Lai-ah Topa tungah dai dide om ding, Topa thu lungngai ding, Topa deihna bang nuntakna i neih ding in ah hih lai-ah Topa hong deihna thu kimu hi. Late sung i tak ciang Topa thu sung lungngaihnate a kisapna thu kimu hi. Tuni i nuntaknate zong Pasian thu lungngaihna hun i pia ngam diam? I Lai Siangtho simte le ni khat in ah minute 10 bek Lai Siangtho simna ding hun i pia ngam diam? Tua i hun i piakna sung hih Lai Siangtho thu in ah bang deihna hiam ci-in ah i nuntakna ei le ei kibulh a tha i lak ding hun i pia zo diam? Tuni i Lai Siangtho in ah bang deih hiam cih leh Topa thu lungngai a i om ding deih ahih manin ah a lungngai thei dingin ah kisam hi. Sangkhat ni li ni ah pai lo lo ni maw? Sangkhat ni li ni ah thulu bang hiam cih leh Lai Siangtho kam lot ngah le lasakna ci maw, lai lasakna. Late lian 119, neu 11. Topa aw, na tungah ka hong khialhkhak loh nadingin na thute ka lungsimah ka koih hi. Hih Lai Siangtho i et tak ciang bangzah tan hoih hiam? Lai Siangtho zingsang in ah sim in ah hi leng, tua i sim Lai Siangtho in ah i nuntakna, i nasepna, tua ni man ah i lung sungah hong om theih ahihna thu kimu hi maw? Tua man ah hih Lai Siangtho te in ah Pasian kammal in ah lungngaih ding hoih mahmah hi. Nguibawn ah thuthuk mahmah in ah vang nei hi. Ka lawmte khat bang gen ngei hiam cih leh, a lungsim buaina, lungkhamna nei in ah cih nading thei lo in ah om ngei ing ci hi. Tua leh bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho tawh hong ka lum khawm uh ci, Lai Siangtho a koih in ah ka ciksa a nat ciangin ah ka zang ah ka koih hi ci. Tua dan ka om in ah ka nasepna ci, la ka sasa hi ci. Tua a lungkham hun ciang la sasa, la sasa, la sasa. Beidong mahmah la sasa. Tua leh Lai Siangtho kam ngah a theihte zong sim, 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 a kam ngah lo a theih sunsunte. Tua in ama nuntakna bang om hiam cih leh, ka cinatna dam zo hi ci mawk hi. Tuni in ah damna ngahna, i lungkham simkhatnate pan damna ngahna, tisa natnate, lungtang natnate pan damna ngahna ci-in ah, hih Pasian i vangliatna pen i sungah om. La sasa in ah Pasian thu ngaihsunsun in ah, tua in ah a sungah na sem. Thu ngenngen in ah na sem in ah, ama natna pen mangngilh zo hi. Pasian thu a sungah om ahih manin ah, tua in ah ama ding damna ngah hi. Tu-in ah hih lai zong Lai Siangtho kamlon ngahna bangzah tan thupi a hiam? Lasaknate, lasakna cih ciangin ah, kha lamah hih i ZBC labute hawng in ah bang hiam cih leh, Pasian sathau nilhsa hi in ah, vang nei mahmah hi, hihte. Den a ka gen mah bangin ah, tua dan natna neite in ah, tua late sasa in ah, Pasian hoihna la sasa in ah, damna ngah zawhna bang hiam cih leh, hih kha late hang hi maw. Pasian thu mah, la hoih mahmahte in ah, mihingte nuntakna ah na sem hi. Tua manin ah hih Lai Siangtho lon ngahna ci hong, lasakna ci hong in ah vang nei hi. I nuntakna tua in ah, hong kizel tak ciangin ah, siatna mangten zong hong nawk zo lo. Pasian thu, Pasian kammal in ah i nuntakna om ahih manin ah, thu tamtak in ah, thusia tamtak in ah eite hong zo zo lo hi. Zolta in ah, zetna pan a suahtakna zong bangci, Pasian kammalte hang mah hi. Hih bang mawhna ken bangci bawl thei ding, a lian mawhna bangci bawl thei ding ka hiam? Ci-in a kidotna zong Pasian kammalte mah hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah Pasian i kammalte in ah i nuntakna hong om tak ciang, Pasian late i sak tak ciangin ah khamuanna kingah ahihna thu kimu hi. Tua banah nitawp ni tak ciangin ah, haksatna hun hong tun tak ciangin ah, gam sungah i tai tak ciangin ah, Lai Siangtho bu pua kei leng zong, hih manin ah Lai Siangtho kam ngah lo in ah tha ngatsak ding ahihna kimu hi. Tua banah la i saknate in ah zong i thakhauh nading ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho kam lon ngah cih khawng, lasakna cih khawng in ah i nuntakna lam hong lak in ah, tha hong pia in ah, tha ngatsakna kimu hi. Tua manin ah hih Lai Siangtho in ah lon ngahnate, lasaknate in ah i hat ding in ah, tilasa damna ahi banah, kha lamah thahatna, kha lamah damna ngahna ahihna thu tuni in ah kimu thei hi. Tua manin ah hih Pasian thu tawh nunta cih thu tawh kisai in ah, Jesu in ah Lai Siangtho bangci na len hiam? Pasian thu, hih Lai Siangtho kammalte bangzah ta thupi hiam cihte, Jesu in ah Lai Siangtho a phiatkhia loh ahihna thute kimu in ah, Pasian thu pen lungngaihhuai thu, dai dide lungngaihhuai ding a hoihna thute, lon ngah ding a hoihna thute, lasakna a hoihna thute tuni in ah, hihte in ah i nuntakna nuntakpih theih ding in ah i biak Pasian huang piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei, kei hun tua teng ci ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Tomvei cik i tawlnga dingah tua khit ciangin sun hunpi thapiakna nei khawm ding hi hang maw. Ai le tomvei cik hun la pak ni aw le, tawlnga pak ni le.